Nyob zoo rau cov phooj ywg thiab cov niam cov txiv tsoom saib tsoom mloog txhua leej txhua tus, ntawm no kuv Tshiab Vaj, kuv yuav tawm tuaj teb rau lawv plaub tug uas yog pog Khoo thiab Kiab Tsab thiab pog Ntxoov thiab pog Paj lawm no na. Lub sij hawm no no ces kuv yuav los teb rau lawv plaub tug uas tib neeg no na, teb rau plaub tug uas raug dab lawm es nim no tsis meej pem lawm, pam neej pam dab lawm na. Raug tus dab ntxwg nyoog, dab Xas Tas, muaj tus lej 666 no na, 666 yog tus dab ntxwg nyoog Xas Tas Lucifer ntawd os. Ces lawv raug tus dab ntxwg nyoog Lucifer ntawd lawm ces lawv tsis tshua meej pem lawm ces lub sij hawm no kuv yuav los teb ncaj qha rau lawv plaub tug tib neeg uas pog Khoo thiab Kiab Tsab thiab pog Ntxoov thiab pog Paj lawv no na. Ua ntej no ces kuv yuav los mus teb ncaj qha thiab rau pog Khoo Thoj li no hais tias, pog Khoo os, koj ua ntau ntau zaj video tuaj hais lus tsis meej pem tom ntej tom qab xwb, kuv yuav tsis muab koj cov lus tso rau hauv no na. Koj ces tuaj ua thiab tuaj tsem ua dev vwm tsem txog koj txoj kev khib xwb. Koj tuaj khib khib peb thiab koj tuaj khib khib vim rau qhov tias koj ua tsis tau li peb. Koj ua zaj twg los tsis yeej, koj ua zaj twg los tsis tau, koj qhov cuav tshwm tuaj rau neeg ntiaj teb paub, koj lub qe tsw lwj tawg tuaj rau neeg ntiaj teb paub lawm no ces koj txaj muag lawm ntag lauj. Koj txawm sib tawm tuaj tso tej niag ua video ua nim no ua dog ua dig, tawm tuaj hais luag tej ua dog ua dig tsis muaj qab ntxhiab os, tsis muaj leej twg los mloog koj. Peb txhua leej txhua tus peb twb tsis caum tsis mloog koj, tsuas muaj nej pab pawg ko thiaj rov qab los mloog koj xwb os pog Oo. Peb tsis khe. Kuv hais rau koj pog Oo, koj muab kuv cov duab coj mus txiav ua lwj ua liam dhos rau tej niag kub nyuj tej niag uas dhos ua dab tuaj kub tuaj kaug npaum ub npaum no. Kuv hais rau koj pog Oo, kav tsij ua ntag os, dab mas dab yeej nyiam ua li ntawd ne. Dab yeej nyiam txoj kev cuav, dab yeej tsis nyiam txoj kev tseeb ne. Ces dab yeej nyiam los mus ua tawm tsam neeg li no li os. Dab ntxwg nyoog mas yeej nyob hauv nej ces yeej los siv nej ua txoj kev phem no xwb ces kav tsij ua li os. Tsis muaj teeb meem. Yuav los qw pes tsawg zaj video rau saum koj tus Facebook kom tau noj nyiaj Facebook los kuv hais rau koj, tib neeg xab maim no lawv ntse ntse lawm, lawv tsis ruam lawm. Lawv yeej paub tias nej yog pab pawg ntseeg cuav niam nkauj ntxawm. Lawv paub hais tias nej tab tom ua dab teg hauj lwm. Lawv paub hais tias nej los muab Vajtswv txoj lus phau Vajluskub ntawd ntxeev ua nej phau, ntxeev ua nej cov lus. Nej muab Vajtswv cov lus mus zais tseg, nej rho nej cov lus ntawm nej lub siab phem tawm tuaj. Lawv yeej paub zoo hais tias cov dab nyob hauv nej yog leej twg, yog Xatas uas yog tus Lucifer uas dab ntxwg nyoog nab txwj nab laug, tus zaj phem zaj laus, tus zaj tuaj kub tuaj kaug uas tus yav tag tawm tsam peb Leej Txiv tus nyob saum ntuj ceeb tsheej uas yog peb tus Vajtswv na. Es nws raug ncaws tawm saum Vajtswv lub ntuj ceeb tsheej los lawm, Vajtswv muab nws ncaws thiab nws poob los rau hauv ntiaj teb no. Ces niaj hnub nim no ces nws los dag ntxias rau peb cov ntseeg zoo ib yam nej cov uas tsis paub Vajtswv txoj lus zoo, ces dab muab nej cab mus txhaws nej lub pob ntseg thiab npog nej lub qhov muag lawm. Ces nej tsis pom tus Vajtswv tseeb tiag, nej rov qab los mus pom tau tias dab ntxwg nyoog yog nej txiv no lawm. Ces nej los mus pab dab ntxwg nyoog tawm tsam Vajtswv na, pog Khoo na. Koj tus pog Khoo Thoj koj mloog zoo zoo os. Kuv hais rau koj paub li no pog Khoo os. Koj tus pog Khoo Thoj ntawm koj na, koj txawm ua cuaj zaj kaum zaj los koj ua tsis tau dab tsi lawm. Niaj hnub nim no koj tsuas tau qhov los qw qw los hais ub hais no rau luag lwm tus, muab luag tej duab ua lwj ua liam xwb, dhos ua dab ua tuag, dhos ua lwj ua liam xwb, tsis khe. Nej txawm yuav ua npaum li cas los qhov tseeb yog qhov tseeb na, qhov cuav yog qhov cuav na, nej twb cuav lawm na. Peb sawv ntawm qhov tseeb ntawm Tswv Yexus na, peb tsis muaj hnub ntshai nej na pog Khoo na. Nej yog cov ntseeg uas dab ntxwg nyoog, tsis raws li nom tswv kev cai, tsis raws li Vajtswv txoj kev cai. Hauv ntiaj teb no txwv yam uas dab ntxwg nyoog yav saum ntuj ceeb tsheej, Vajtswv yeej yuav txwv yam uas yog dab ntxwg nyoog li na. Ces nej cov ko tsis tau kev tso cai los ntawm Vajtswv ua dog ua dig li nej, yeej tsis tau kev tso cai los ntawm cov nom tswv hauv ntiaj teb no, es kom nej los mus nrog rau dab Ntxwg Nyoog thiab tsa neeg los ua vaj tswv li nej mas, los mus ua teb ua chaw li nej mas tsis yog lawm na pog Oob na. Nej ua li no ua zoo ces hais ncaj hais tias koj nyob rau sab teb chaws Fab Kis ces koj dim os. Ho cov zoo li uas Kiab Tsab thiab pog Ntxoo thiab pog Paj no mas tseem nyob rau cov teb chaws uas yog lub teb chaws uas nom tswv tseem tsis tau tso cai rau nej los mus tsa Hmoob ua vaj ntxwv li nej mas nej yuav raug puas tsuaj lawm. Nej ua teb ua chaw ua li ko mas caj dab yuav tu sai sai xwb na pog Khoom Thoj na, hais no rau koj paub na. Ces txuas ntxiv no kuv yuav hais rau Kiab Tsab os. Kiab Tsab, koj mas tseem muaj ntsej muag tuab tiag na. Koj mas lub ntsej muag thiaj tuab tiag tiag li lauj. Kuv mas tiam no mas kuv pab koj txaj muag sab plaws na Kiab Tsab na. Yus niag nyaum nyaum, yus dab tuag los twb dab tuag txaus lawm, yus tseem los mus nyaum thiab luag tej teb chaws lub ntiaj teb no ua cas nyiam yus na Kiab Tsab. Yus tus txiv hlob es yus cem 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 txog ntua qhov uas nws mus noj tshuaj tuag lawm na. Es tseg ob tug me nyuam nrog rau koj nyob ua poj ntsuam ciaj na Kiab Tsab na. Tom qab no koj mam li mus nrhiav tau tus txiv yau uas yog Txawj Theej ntawd na, los mus yuav tau tus Txawj Theej ntawd los, los yug tau Txawj Theej ib tug me nyuam rau Txawj Theej. Tsis tas li ntawd Txawj Theej mus hauj lwm tsis nyob tsev lawm xwb koj tseem mus nyiag deev luag tej txiv deev hluas rau ub rau no. Koj rov qab xeeb plab me nyuam thib plaub uas yog me nyuam tsaub es tsis yog Txawj Theej tus. Ces koj tus txiv Txawj Theej no nws tsis txaus siab rau koj hais tias plab me nyuam ntawd tsis yog nws li, nws twb tsis nyob tsev lawm ua cas koj lam muaj tau me nyuam. Ces koj yeej ntshai kawg li lauj, ces koj thiaj muab plab me nyuam ntawd coj mus kaus pov tseg lawm. Kaus pov tseg ces koj cia li los mus cuag koj tus niam nkauj ntxawm ces koj cia los nrauj koj tus txiv Txawj Theej ntawd ces koj cia tsis yuav nws, koj cia li khiav caum Nom Thej mus nyob rau pem Lais Tsau thiab mus nrog Nom Thej nyob tau ib xyoos. Koj mam li nrog Nom Thej neb ob tug sib pus khiav tuaj mus rau teb chaws Nplog. Es neb sib pus khiav tuaj rau teb chaws Nplog no ces Nom Thej los muab koj dag deev ib nyuag ntu, Nom Thej kuj tsis yuav koj ua niam yau thiab. Ces tom qab no koj thiaj li mus ntsib ib tug yog, xyov yog Hmoob Nplog los yog Hmoob Nyab Laj li lauj. Tus txiv neej ntawd xyov nws tuaj Nyab Laj teb tuaj los yog nws yog Hmoob Nplog tsis paub li lauj. Ces thiaj li neb sib ntsib ces neb mam li sib tham sib deev, sib ua nkauj ua nraug, niaj hnub nim no nyob ua ke. Tsis paub hais tias xyov nws neb yuav lawm los tsis tau yuav, tab sis yeej hnov xov hais tias neb yeej noj haus pw ua ke nyob ib lub tsev ntag. Zoo nkaus li twb yuav lawm tab sis mas tsis tau ua noj ua haus no na. Mas koj tus Kiab Tsab os, mas tiag tiag mas hais tiag tiag los mas koj nrauj koj tus txiv Txawj Theej ntawd, tab sis Txawj Theej tsis tau nrauj koj no. Koj muab Txawj Theej nrauj lawm tab sis Txawj Theej tsis tau nrauj koj. Koj tsuas hais tias koj nrauj Txawj Theej xwb, koj muab Txawj Theej nrauj pov tseg, koj tsis yuav Txawj Theej lawm. Tab sis Txawj Theej tsis yog tus nrauj koj ne, Txawj Theej tsis kam nrauj ne, neb twb tsis tau mus sib nias tes sau ntawv hais tias o neb sib nrauj ne. Neb twb tsis tau sib nrauj na, koj tsuas nrauj Txawj Theej xwb, Txawj Theej tsis tau nrauj koj na. Koj cia li khiav mus nrog Nom Thej nyob, nrog Nom Thej neb ob leeg sib pus khiav tuaj teb chaws Nplog, tuaj mus ua phem ua qias ua lwj ua liam, Nom Thej kuj tsis yuav koj thiab. Tom qab no koj mam ntsib tus txiv neej Hmoob Nplog los yog Hmoob Nyab Laj ntawd nyob rau tom Nplog teb. Koj mam nrog nws nyob, koj mam nrog nws noj nws haus, nrog nws nyob dai nws txog niaj hnub nim no. Es yus twb tsis tau nrauj txiv na, me tub me nyuam quaj ntsoog qees tom vaj tom tsev na. Es yus nrauj lawv xwb, lawv tsis tau nrauj yus na, twb tsis tau muaj ntawv nias tes na. Es yus txawm siv mus muaj dua ib tug tshiab nyob cuag nkaus niam txiv pw ua ke, koj tau kuv lub cev kuv tau koj lub cev. Kuv hais koj, es nej pab pawg ntseeg niam nkauj ntxawm es qhia nej ua nej lub neej li ko los? Es nej tus niam nkauj ntxawm twb yog uas Vaj Ntsuj Plig dawb huv no es, nws tus tub twb yog uas nws tus tub Nuj Loob twb yog Vaj Tswv kiag no es, nkawd ob niam tub no qhia kom nej cov neeg ko ua phem ua qias li ko los Kiab Tsab? Kuv hais koj na, Vajtswv txoj lus tsis pub kom nej cov niam txiv sib nrauj thiab tsis pub nej mus ua plees ua yig li nej ko. Vajtswv txoj lus tias yog koj yuav yuav txiv no ces koj rov qab los yuav koj tus txiv qub. Koj txhob mus yuav lwm tus lawm no na. Koj txhob mus yuav tus tshiab lawm no na. Es yog li no koj twb mus ua lwj ua liam nrog rau nom thej, koj twb mus rov qab mus nrhiav tau tus txiv neej tshiab nrog nws nyob dua thiab, sib daj sib deev tas niam txiv thiab. Es koj ua no ces yeej txhaum Vajtswv txoj kev cai lawm hov. Es koj hais tias niam Nkauj Ntxawm yog ua Vaj Ntsuj Plig tus dawb huv, es ua cas niam Nkauj Ntxawm tso nej ua rog ua dig li ko na? Es qhia rau nej mus ua li ko na, ua phem ua qias li ko na Kiab Tsaj. Pa koj tus Kiab Tsaj no txaj muag kawg li hos, tseem muaj plhus tuaj muab koj tus txiv yau thaij rau saum huab cua peb saib thiab. Txaj muag tshaj plaws Kiab Tsaj, kuv yog koj mas ntshe kuv tsis xav tshwm kuv lub ntsej muag tuaj saum lub huab cua no lawm. Kuv yuav tsum tau khiav nkaum kom deb na Kiab Tsaj na. Ces koj yuav txawj ua phem ua luaj, ua phem nkaus li koj leej txiv dag uas yog pog Ntxawm qhia rau koj thiab ntag los? Pog Ntxawm qhia koj ua phem li ko no los? Nej pab pawg ko na, hais no rau koj Kiab Tsaj, koj muab kuv tej duab coj mus txiav mus rho ua niam tais poj dab, ua poj dab kaus ntxi nyas, coj mus ua niam tais poj dab npaum ub npaum no. Koj tus Kiab Tsaj na, hais teb qhia rau koj paub hais tias qhov koj ua ko kuv tau Vajtswv koob hmoov ntau tshaj plaws. Qhov koj ua ko yog koj rov qab ua tig rau koj xwb. Qhov koj ua ko, koj muab kuv cov duab coj mus rho ua niam tais poj dab npaum ub npaum no, cov koj rho ko thiab tus niam tais poj dab ko nws yog koj kiag ntag no Kiab Tsaj no. Qhia rau koj paub hais tias koj qhia hais tias tus dab nyob hauv koj lub cev yog tus poj dab uas koj muab tso rau kuv cov duab ntawd na. Yog lub cim uas hais tias koj lub cev yog tus poj dab uas koj muab tso tawm tuaj rau neeg ntiaj teb saib no no na. Koj yog tus uas niam tais poj dab nyob hauv koj lub cev lawm no, koj raug tus niam tais poj dab laus ntawd lawm no na. Ces koj ua li no yog koj ua rov qab rau koj xwb no na, Kiab Tsaj os. Nej pab pawg koj ua phem li cas ces nej rov qab ua rau nej xwb. Koj rov qab ua rau koj sau koj tus kheej xwb. Koj rov qab qhia koj lub qe tsw lwj hais tias tus dab nyob hauv koj, nws tus yam ntxwv yog tus zoo li ntawd no na Kiab Tsaj. Hais li ntawd rau koj paub os Kiab Tsaj os. Mas kuv qhia ncaj qha rau koj Kiab Tsaj, koj muaj zog ua kav tsij ua tiag ntag os. Qhov tseeb yog qhov tseeb, qhov cuav yeej yog qhov cuav. Dej ntshiab nws yeej yog dej ntshiab, dej nros nws yeej yog dej nros. Kuv hais rau koj hais tias dej nros yeej tsis muaj hnub yeej dej ntshiab na. Qhov cuav yeej tsis muaj hnub yuav yeej qhov tseeb na. Kuv hais rau koj paub os Kiab Tsaj os. Ces qhov no kuv teb ib qho me me li ntawd rau koj xwb no Kiab Tsaj na. Txuas ntxiv no no ces kuv yuav teb rau pog Ntxoov Lauj. Pog Ntxoov Lauj os, hais rau koj paub na, pog Ntxoov na, kuv pom koj cov uas video, koj coj kuv cov duab mus txiav dhos taub hau rau taub hau dev. Koj muab kuv lub taub hau mus rho xyaw lub cev dev, koj mus muab kuv tej duab rho rau ua taub hau dev npaum ub npaum no, ua dev npaum ub npaum no. Kuv hais rau koj tias koj kav tsij ua na. Qhov koj muab kuv cov duab coj mus rho ua xyaw lub cev dev ntawd na, mus rho ua duab dev npaum ub npaum no na, qhov ko qhia tau hais tias koj tus pog Ntxoov ko tseem tseem yog tus niam dev, tseem tseem yog tus dev. Koj tus pog Ntxoov ko tseem tseem yog tus dev ntawd. Qhov koj rho li ntawd qhia tau hais tias koj raug tus dab ntxwg nyoog, dab xa tas, koj raug tus dab dev. Ces koj tus dab ntawm koj lub cev ntawd yog tus dab dev no na. Ces koj tus cwj pwm tus dab dev ntawd nyob hauv koj, koj yog tus dab dev no, koj yog tus ntsuj plig dev nyob hauv koj lub cuab nruab nrog cev thiab nyob hauv koj lub siab lub ntsws, koj lub paj hlwb, koj lub plab lub plawv yog tus dab ntxwg nyoog dev. Mas tus yam ntxwv nyob hauv koj mas koj yog tus dev, tus dab dev ntawd no na pog Ntxoov na. Qhia rau koj paub hais tias koj tus dab nyob hauv koj yog tus dab dev, mas koj tuaj qhia rau neeg ntiaj teb hais tias koj raug rau tus dab ntsuj plig dev no na. Ces koj muab kuv cov duab ntawd coj mus txiav ua duab dhos rau dev npaum ub npaum no los koj ua li no tsuas yog txhais hais tias no rais coj los ua koob ua hmoov rau kuv thiab. Yog koj ua phem rau kuv tej duab thiab muab kuv tej duab txiav mus ua dog ua dig, saw tej dhos ua dev npaum ub npaum no li koj na, ces Vajtswv yuav muab tej kev phem kev qias koj ua ntawd rais rov qab mus rau koj kom raug rau koj tag nrho. Es Vajtswv yuav muab tej kev phem kev qias uas koj muab kuv tej duab mus dhos ua dev npaum ub npaum no rais coj los ua koob ua hmoov rau kuv Tshiab Vaj no na. Mas koj mas yuav raug tej kev sub tawg sub ntsa, koj yuav raug tej kev npau taws uas koj niaj hnub nim no koj ua rau peb txhua leej txhua tus na. Ces koj yuav raug Vajtswv txoj kev npau taws, koj yuav puas tsuaj nrog rau tus dab dev no na pog Ntxoov na. Mas koj tus cwj pwm thiab tus dab ntxwg nyoog nyob hauv koj, tus ntsuj plig phem nyob hauv koj, tus pog Ntxoov ko mas yog tus ntsuj plig dab dev, tus ntsuj plig phem, ntsuj plig dev, ntsej muag dev li koj no na. Pog Ntxoov os, qhia no rau koj paub os. Mas koj yim ua mas koj yim tau txais Vajtswv txoj kev npau taws, koj yim ua mas koj yim tau txais txoj kev puas tsuaj nrog rau tus dab dev thiab tus ntsuj plig dev, ntsej muag dev ntawd nyob hauv koj lub cev no na pog Ntxoov na. Tsis tas li ntawd na, lub sij hawm no na, txuas ntxiv rau uas pog Paj Lauj na, pog Paj os, kuv hais no rau koj na, koj mas niam tuaj qw ua dog ua dig paj hlwb qeeb qeeb mas hais lus qeeb qeeb thiab, hais ua tab ua tauv, hais twb tsis meej pem, hais pam neej pam dab xwb. Mas koj mas twb tsis txawj hais dab tsi li lauj, koj tsuas paub hais tias tuaj muab txoj kev zoo nkauj sib xeem ua niam nkauj ntsuab rau saum huab cua no xwb. Tsuas paub tuaj muab koj lub ntsej muag ko tuaj khav nrog rau kuv lub ntsej muag hais tias, o yog, koj mas zoo nkauj tshaj kuv lauj, kuv mas phem tshaj koj lauj, kuv mas niaj hnub mus siv cov filter zoo zoo npog kuv lub ntsej muag no xwb lauj. Koj mas koj twb tsis siv filter los koj niam zoo nkauj tej tug me hiav nti, ntsej muag ci nplas dub nciab npaum roj li lauj. Koj mas zoo nkauj tshaj plaws hauv lub ntiaj teb no mas tsis muaj leej twg piv tau koj tus pog Paj ko li no na. Koj mas zoo nkauj tshaj plaws li no na. Ho koj siv tej filter los ces koj haj yam tshaj tus niam nkauj ntsuab uas nim no hauv lub ntiaj teb no thiab. Koj mas zoo nkauj tshaj plaws mas tsis muaj ib tug piv tau koj kiag ntag. Mas koj ntsej muag mas dub nciab ci nplas roj mas ci quv luv xwb mas. O, koj mas zoo nkauj tiag tiag no na. Kuv teb koj li no na pog Paj na. Tsis tas koj yuav niaj hnub tuaj mus nrog kuv sib xeem txog txoj kev zoo nkauj, siv filter npaum ub npaum no. Tus niag neeg tsis zoo nkauj lawm ces koj txawm yuav siv filter pab los yeej zoo nyob nyuag ko xwb. Tus niag neeg uas nws yeej zoo hauv lub siab thiab nws sab cev nqaij daim tawv tiag, txawm nws siv thiab tsis siv los nws yeej zoo na. Koj tsis zoo nkauj koj txawm yuav los siv filter npaum ub npaum no los koj yeej zoo li koj tus niag pog Paj xwb na. Koj niam txawv na, tsis muaj hnub txawv li ho. Yeej yog pog Paj yeej paub tias yog pog Paj no. Ho tus neeg zoo nkauj lawm ces nws yuav siv dab tsi los yeej zoo nkauj, leej twg pom los yeej yuav paub hais tias nws yog tus no tus no. Es tsis tas koj yuav los mus qw hais tias koj niam zoo nkauj npaum ub npaum no tuaj khav qhuas koj tus kheej, qhuas qab qhuas tsau hais tias hnav ib cev ris tsho ntsuab ntsuab, cev ris tsho txiv neej, hnav ib cev ris tsho txiv neej kis las na, mus ncaws kis las na. Hnav cev ris tsho ua txiv neej ua mus ncaws kis las na, es tseem muaj plhus los mus qw rau saum huab cua no los mus sib xeem hais tias yus zoo nkauj tshaj dua lwm tus, lwm tus mas phem dab tuag, tsis kam tawm lub ntsej muag tseeb mas yus mas yus kam tawm tej tug ntsej muag hiav nti ci plas roj ci iab xwb ntag. Es yus tawm plaws tuaj mas yus yog tus zoo thib ib xwb ntag. O, pog Paj, koj tsum koj txoj kev mus khav theeb koj zoo nkauj no dhau, dhau txaj pab koj txaj muag dhau li os. Kuv xav tias koj cia li mus nkaum hauv qab txag, mus nkaum hauv qab rooj twj ywm nyob hauv yus lub qhov taub txhob tawm tuaj lawm. Pab koj txaj muag tiag tiag ho. Pog Paj ho, koj raug tus dab uas niam ntiav uas los khav theeb hais tias yus zoo nkauj tshaj dua lwm tus no na, koj raug tus dab niam ntiav khav theeb ntawd na. Koj tus dab nyob hauv koj mas yog tus dab niam ntiav, Tus dab niam ntiav khav theeb hais tias yuav zoo nkauj npaum ub npaum no. Kuv hais koj, cia luag tej qhuas hais tias yus zoo nkauj thiab lauj. Txhob cia yus rov qab qhuas yus lauj, pog Paj lauj. Cia luag lwm tus qhuas hais tias pog Paj koj zoo nkauj heev, koj hnav tau tshub khaub ncaws kis las no, tshub khaub ncaws txiv neej kis las uas mus ntaus kis las mus ncaws kis las no koj zoo nkauj kawg na pog Paj na. Koj ntsej muag mas hiav nti mas ci nplas dub nciab xwb ntag lauj pog Paj lauj. Koj mas ub hais lus mas qeeb qeeb thiab hais pem ntej pem qab xwb, hais tom ntej tom qab xwb mas hais tsis tshua meej pem pam neej pam dab xwb ces koj mas zoo nkauj heev tiag lauj pog Paj lauj. Tos kom luag lub ntiaj teb no tib neeg tuaj qhuas koj li no thiab mas thiaj li pob. Es yus los qhuas yus tus kheej hais tias ub yus, yus mas thiaj li txawj zoo nkauj lauj. Yus tsis siv filter los yus dub nciab ci nplas ho zoo nkauj tas npaum no, ho yus siv filter los yus yeej ci nplas dub nciab li ntawd ho, yus thiaj yog tus thib ib no na. Tsum tau koj txoj kev khav theeb lawm no. Vim tus nyob hauv koj nws yog tus dab niam ntiav khav theeb nws. Nws yog tus zeeg ib, nws xav yog tus uas zoo nkauj tshaj plaws, nws xav yog tus kom nws yog tus tshaj lij thiab nws yog tus zeeg ib kom nws zoo nkauj tshaj txhua tus no na. Tab sis nco ntsoov hais tias koj tus dab niam ntiav no tuaj khav txoj kev zoo nkauj xwb tsis muaj qab hau na pog Paj na. Es hais li ntawd rau koj paub os. Koj txoj kev khav theeb zoo nkauj xwb ces poob deb dhau, poob qab deb dhau. Tsis tsim nyog koj tuaj mus sib khav theeb hais tias koj zoo nkauj los kuv zoo nkauj. Neeg li koj thiab kuv wb no txog ib nrab neej lawm ces kuv hais rau koj txhob cia siab. Tsuas muaj laus zuj zus ci nplas dub nciab hiav nti li koj tus ko mus lawm xwb. Txhob khav hais tias yus zoo nkauj no na, pog Paj na. Tus dab nyob hauv koj tab tom es qhib koj lub qhov ncauj los mus khav theeb tias koj zoo nkauj. Cia neeg ntiaj teb qhuas hais tias koj zoo los tsis zoo no na pog Paj na. Mas koj raug tus dab niam ntiav khav theeb zoo nkauj npaum ub npaum no lawm na. Mas koj tus dab nyob hauv koj mas yog raug tus dab niam ntiav khav theeb hais tias koj zoo nkauj npaum ub npaum no, yuav mus nrog luag sib xeem niam nkauj ntsuab npaum ub npaum no, mas koj xav yog tus zeeg ib zoo nkauj xwb no na, pog Paj na. Ces kuv tsuas faj lus li no rau nej plaub tug uas cov uas ntsej muag li nej plaub tug no es raug cov dab ntsuj plig phem li nej xwb. Nej tsis tseem ceeb rau cov neeg meej pem li peb uas yog cov sawv nyob qhov tseeb ntawm Tswv Yexus. Nej tsis tseem ceeb rau peb cov uas sawv ntawm qhov tseeb tuaj hais nej cov niag tsis meej pem uas cov niag ntsis, tsis yog lub hauv paus ho yog cov ntsis xwb. Ces teb nej los tsis muaj qab hau na. Teb nej ces nej cov niag ntsis ntawd twb tsis yog hauv paus na, nej yog lub ntsis xwb ces no lub ntsis ntawd yuav raug nej tus uas pog ntxawm uas yog niam nkauj ntxawm Vajtswv cuav no twb yuav muab nej cov ntsis ko txiav pov tseg, nej twb yuav puas tsuaj na. Vim nws twb yog tus uas raug tus dab Xatas loj tshaj plaws, nej nyuam qhuav raug cov dab me xwb na. Nws tus dab loj twb nyob hauv nws na, pog ntxawm ntawd na. Nej ces tam sim no ces nws muab nej siv los tawm tsam, siv nej tus kheej, siv nej lub qhov ncauj, siv nej lub cev coj los mus tawm tsam peb cov uas yog sawv ntawm qhov tseeb ntawm Tswv Yexus xwb na. Dhau qhov no mus ces pog ntxawm pais kaw daws ces pog ntxawm ib ntsiag to lawm ces tus dab ntxwg nyoog Luxifer ntawd ces muab nej cov ko txiav pov tseg xwb na. Muab nej pov rau qhov hluav taws kub hnyiab ntawd hlawv nej xwb na. Nej tseem los mus qhuas qab qhuas tsau. Txog lub sij hawm ntawd ces nej cov ko ces nej plaub tug ko ces nkag nkoos nrog pog ntxawm mus rau tom lub cub tawg kub kub tsis txawj tuag es no yuav kub mus tas ib txhiab ib txhis ntawd xwb hos. Es nej tseem muaj peev xwm hais qhuas tias nej tus niam nkauj ntxawm ntawd yog Vajtswv yuav ua vaj ntxwv kav lub ntiaj teb no no. Tsis muaj hnub na, yog nws tseem yog tau Vajtswv yog vaj ntxwv los kav lub ntiaj teb no thiab ces lub ntiaj teb nim no na twb vam meej thiab twb nyob tau thaj yeeb thiab twb hloov dua lub ntiaj teb tshiab. Tej nom tswv los yeej los nyob tau thaj yeeb, ib tug haum ib tug tsis tas yuav niaj hnub ua plaub ua ntug sib cav sib ceg na. Yog poj ntxawm yog Vajtswv tias ces nej hab peb no ces tsis tas yuav los mus sib hais txog txoj kev ua kev tseeb kev cuav li. Txawm yog niag pog ntxawm ntawd tsis yog Vajtswv es nej cov ko yog dab ntxwg nyoog pab es peb cov uas yog Vajtswv cov me nyuam nyob sawv qhov tseeb ntawm Tswv Yexus peb thiaj li pom tau tias nej yog cov cuav, nej yog cov ntxeev Vajtswv txoj lus thiab nej yog cov uas ntxiv cov lus uas yog nej cov rau Vajtswv txoj lus. Nej los mus ntxiv los mus tub sab los mus nyiag Vajtswv yam ub yam no. Ces peb cov uas yog Vajtswv cov me nyuam peb pom tau tias nej ua qhov phem qhov tsis zoo qhov qias tshaj plaws peb thiaj los hais nej. Ces koj tus pog Ntxoo thiab pog Paj neb ob viv ncaus poj nrauj ntawm neb na, kuv paub neb zoo zoo os, pog Ntxoo thiab pog Paj, neb nyob rau ntawm lub npab noom luam xwb na, tsis deb ntawm peb lub zos na, qhia rau koj paub na. Peb nyob ze ze neb xwb os, pog Ntxoo thiab pog Paj os, ob viv ncaus poj nrauj laus os. Qhia rau neb paub na, neb mus yuav tus txiv lub npe hu li cas thiab nyob lub zos twg kuv paub tag nrho na. Neb nyob rau ntawm lub zos hu tias lub npab noom luam no na, npab noom luam, Pham Npooj tim ko xwb na, ze ze kuv lub zos xwb na, ze ze peb lub zos xwb na. Koj tus pog Ntxoo thiab pog Paj na, koj sim xav seb mas, koj sim xav seb puas deb kuv mas. Koj sim xav seb puas deb. Hem Hawj thiab nim no Pham Npooj, Noom Luam, es lub npab Noom Luam nej nyob ko na, puas ze, puas ze peb? Peb nyob ib cag ntawm koj xwb na, ze koj xwb na, pog Ntxoo thiab pog Paj. Tam sim no neb xav tias kuv tsis paub neb lub qe no, ob tug viv ncaus uas poj nrauj laus, pog Ntxoo, koj sim xav seb mas, yog vim li cas koj tus txiv thiaj tsis kam yuav koj mas? Vim tib qho uas koj vwm rau uas pog ntxawm thiab koj txiv Nuj Sis Loob ob niam tub neeg ntawd na. Es koj tus txiv hais koj los koj tsis mloog li na. Niaj hnub nrog niam pog txiv yawg nrog koj tus txiv lawv sib cav sib ceg sib tawm tsam, koj mas niaj hnub qw cuag nkaus tej tug vwm loj vwm leg ho tsaj tes mus saum ntuj tias Haleluyas, qhuas kuv txiv Nuj Sis Loob no xwb na, qhuas kuv leej niam Nkauj Ntxawm no xwb na. Es leej twg yuav mus siab ntev taus rau koj na, pog Ntxoo na? Es ua rau luag twb rhuav yus tsis txawj tas es yus cia li no tsis kam yuav luag es luag hais yus kom yus hloov es yus cia tsis kam hloov es yus cia yuav raws yus tus pog ntxawm thiab Nuj Sis Loob ob niam tub neeg ntawd xwb no ces koj cia li muab koj tus me nyuam ntawd pus los mus nrog koj niam koj txiv lawv nyob, tab sis koj niam koj txiv lawv tseem coj dab na, tsis tau ntseeg Vajtswv na, es koj tsis muaj chaw cob cuab na, es koj thiaj li hu rau uas koj tus pog ntxawm laus ntawd na, xa 2000 dollar los rau koj na, koj thiaj li ua tau lub tsev kauj, es lub me nyuam tsev kauj me me dais koj niam koj txiv qab tsib taug qab vag tsib taug ko nyob xwb na. Es koj xav tias kuv tsis paub koj lub me qe no pog Ntxoo? Tsis tas li ntawd na, tus niag pog Paj laus no na, nws mus yuav nws tus txiv na, nws mus muaj tsis taus me nyuam na. Vim rau qhov tias thaum nws ua hluas nkauj nyob ces nws mus tsuav ntsuag ntau dhau lawm thiab nws mus ua phem ua pleem ua yig ntau dhau lawm. Ces tus ntsuag loj ntsuag me los nws yeej mus muab lov txhij lov txhua ces ua rau nws muaj tsis tau me nyuam, xeeb tsis tau me nyuam na. Ces nws thiaj los mus ntseeg uas pog Nkauj Ntxawm laus thiab Nuj Sis Loob me nyuam quav twm ntawd na, me nyuam ntsej muag quav twm ntawd, me nyuam tsaub ntawd na. Es nws niaj hnub niaj hnub los mus tsa tes qhuas nws txiv Nuj Sis Loob, Nuj Sis Loob thiab niam Nkauj Ntxawm no xwb ces nws niaj hnub los mus qw tej tug vwm loj vwm leg vim rau qhov tias nws tsev neeg twb tsis tau ntseeg Vajtswv ne. Ces nws tsev neeg uas nws tus txiv thiab niam pog txiv yawg lawv hais tias puas yog nws vwm los nws npab lawm. Vim rau qhov hais tias niam pog txiv yawg lawv nyob ntawm nws ib sab kiag ntag los nws tsis paub txaj muag li. Niaj hnub niaj hmo tsis ua hauj lwm mas tub nkeeg ciaj tub nkeeg tuag mas sawv ntxov tsaus ntuj los yeej hu nkauj, tej tug niag feej das hu nkauj xob xob pob qav kaws, hu ua lwj ua liam ces hu hais tias qhuas nws txiv Nuj Sis Loob nws niam Nkauj Ntxawm no xwb ces hu hu ib pliag ua rau lawv tsis nco dheev ces qw tej niag suab qab ras quav tias, Haleluyas, qhuas niam Nkauj Ntxawm, qhuas txiv Nuj Sis Loob no ces ua rau nws niam pog txiv yawg thiab nws tus txiv lawm mas lawv zaum ib puag ncig ze ntawm nws ib sab ntawd mas tos nco nws cia qw tej tug vwm ntsuav li ntawd ces ua rau niam pog txiv yawg thiab nws tus txiv lawv ceeb nkaus na, ua rau lawv ntxeev kiag poob hauv pem teb, poob hauv qab rooj ntog rau hauv pem teb no. Mas lawv thiaj tias, Ub, tus pog Paj Laus no mas tsis tas yuav yuav lawm na. Me nyuam los muaj tsis tau xeeb tsis tau rau yus na, tseem mus ntseeg ob niam tub neeg uas raug dab ntawd lawm thiab xwb. Niaj hnub tub nkeeg hauj lwm tsis ua mov tsis ua noj, niaj hnub los mus tsa tes rau saum ntuj qhuas nws txiv Nuj Sis Loob thiab nws niam Nkauj Ntxawm xwb ces tsis tas li ntawd yus cov ua niam ua txiv yus yog nws tus txiv kiag nyob ntawm nws ib sab, zaum ib sab ze rau nws xwb los nws qw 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 qhuas rau nws tus niam Nkauj Ntxawm thiab nws tus txiv, nws leej txiv Nuj Sis Loob na. Nws yeej tsis nco hais tias muaj yus cov li na, yeej tsis txuag yus cov ntsej muag li na. Tos nco ces qhua, qw hu qhuas nws tus uas pog ntxawm thiab Nuj Sis Loob nkawd ces qw nrov li nrov ua rau sawv daws ib tsev neeg ceeb nkaus ntxeev hlo rau hauv pem teb lawm xwb. Yog hais tias tseem yuav tus pog Paj Laus no ntau thiab ces ntshe nyob ntev mus ces kawg npab ib yam li pog Paj no xwb. Ces ua zaj twg los nyuaj nyuaj thiab ua zaj twg los tsis tau li ces lawv yuav nrauj los lawv kuj ntshai poob lawv teg nyiaj thiab. Lawv tsis nrauj los niag tsis muaj me nyuam thiab los mus ntseeg tau pog ntxawm thiab Nuj Sis Loob ob niam tub neeg no lawm, los mus ntseeg tau txoj kev ntseeg cuav lawm. Qw los vaj vaj ua do ua dig thiab toog ntsej cuag nkaus li uas lawv ntaus nruas. Ces qw ua hnub ua hmo tsis txawj nres li tsis txawj so li lauj no ces toog pob ntseg dhau lawm, lawv tsis xav mloog li. Ces lawv thiaj tias, Ua, yog txog li no lawm ces kav liam li lauj, rhuav dhau lawm ces cia tsis yuav es cia nws mus nws lauj. Lawv thiaj li muab nws tso pais lawm. Lawv thiaj muab nws xa lawm ces, thaj tsam uas ho zoo lub sij hawm uas pog ntxawm ho xav tau 2000 dollar coj los mus ua rau pog Ntxoo ua tau lub tsev, lub me nyuam tsev kauj ntawd rau pog Ntxoo nkawd ob niam tub nyob es thiaj li muaj chaw cob cuab no ces dej hlob zoo dov cav ces pog Paj nrauj hlo los ces lawv muab pog Paj xa los ces pog Paj los mus tsis tau hauv pog Paj niam thiab txiv tsev lawm. Pog Paj niam hab txiv lawv tseem coj kev cai dab qhuas lawm, lawv tseem tsis tau ntseeg Vajtswv ces tsis tau coj kev cai tshiab ces pog Paj thiaj mus tsis tau pog Paj niam thiab txiv lub taw rooj nkag mus hauv tsev ces pog Paj dej hlob zoo dov cav ces cia li khiav hlo los mus nrog rau tus pog Ntxoo no nyob hauv pog Ntxoo lub tsev uas yog pog ntxawm xa nyiaj los ua rau pog Ntxoo nyob. Ces ob tug pog poj nrauj thiaj li, ob viv ncaus poj nrauj no thiaj li nyob ua ke ces nkawd koom tu uas pog Ntxoo tus me nyuam kas me nyuam tsaub ntawd na, thiaj li koom tu tus me nyuam ntawd. Ces ob tug niaj hnub nyob noj nyob haus, nyob qhuas nkawd tus pog ntxawm thiab Nuj Sis Loob thiab niaj hnub nyob tsis ua ib yam dab tsi li. Tsuas yog niaj hnub nyob es tuaj cem neeg tuaj tawm tsam cov ntseeg uas yog sawv qhov tseeb, sawv rau Tswv Yexus sab na, tuaj tawm tsam cov ntseeg Yexus rau saum huab cua no no xwb na. Yeej tsis mus ua ib txog hauj lwm li, yog tshaib plab lawm ces kom pog ntxawm xa nyiaj los mus yuav zaub yuav mov noj xwb. Ces nkawd yeej ua dab teg hauj lwm li no rau dab ces dab mam li yug nkawd xwb no na. Paub nej lub qe tag mas pab nej txaj muag heev na, ob tug pog poj nrauj no na, ob tug viv ncaus no na. Mas tus me nyuam pog Ntxooj ntawd mas noog zoo zoo qhov tseeb lawm, mas yog pog Ntxooj tus txiv qhia tuaj ntag os. Pog Ntxooj tus txiv qhia tuaj hais tias, qhia mas tsis yog qhia kuv, qhia rau kuv ib tug phooj ywg mas kuv tus phooj ywg ntawd mam qhia kuv xwb na. Mas hais tias pog Ntxooj tus me nyuam tsaub ntawd, pog Ntxooj tus me nyuam tsaub ntawd mas nws tsis yog pog Ntxooj tus txiv tus, nws thiaj li tsis yuav. Es nws thiaj tias koj yuav, koj txog txij uas koj los vwm thiab los mus raws koj tus Vajtswv cuav uas yog pog ntxawm thiab nws tus tub Nuj Sim Loob nkawd lawm ces koj yuav mus los koj coj koj tus me nyuam kas me nyuam tsaub ko nrog koj mus na. Tus me nyuam no tsis yog kuv tus, mas kuv tsis yuav na. Koj yuav mus los kav tsij sau nrog rau koj mus na, kav tsij coj koj tus me nyuam tsaub no nrog koj mus no ces, vim rau qhov hais tias thaum nws mus yuav nws tus txiv ntawd mas nws yeej tsis tsim txiaj thiab nws yeej ua plees ua yig ces nws twb muaj me nyuam tsaub tau yog ib ob lub hlis nws mam mus yuav nws tus txiv. Nws mus yuav nws tus txiv ces nws tus txiv yeej tsis pom ib zaug uas nws yuav coj khaub ncaws li no na. Tos nco ces ib hnub plab loj zuj zus, ib hnub plab loj zuj zus xwb. Noog nws no ces nws yeej hais tias plab me nyuam ntawd yog tus txiv li ntag. Tus txiv tias es koj twb tsis tau coj khaub ncaws ib zaug rau kuv pom li, yog kuv tus tau li cas no mas. Pog Ntxoo yeej tias, ho yau, tsis coj khaub ncaws los ham tsis muaj tau los es, koj tsis pom koj tsis hnov hais tias tej txhia tib neeg es tsis tas coj khaub ncaws yeej muaj me nyuam dawb no los? Tus txiv yeej tsis paub poj niam lub cev zoo thiab ces tus txiv kuj ntseeg ntseeg thiab. Xub thawj mas ntseeg ntseeg no. Tom qab no mam mus noog rau cov ua niam ua txiv, mam mus noog lwm tus seb cov poj niam hauv ntiaj teb no puas muaj leej twg es tsis coj khaub ncaws muaj tau me nyuam dawb no ces lawv tej txhia kuj teb tuaj li no hais tias, cov uas niam hlob niam ntxawm nyob hauv zej zog ces lawv kuj hais tias, qhov koj hais, qhov koj ua kwv hais no mas peb yeej hnov hnov hais tias muaj tej tug nws tsis coj khaub ncaws nws cia li muaj tau me nyuam dawb no mas kuj muaj thiab os no ces lawv kuj tsis xav dab tsi ntau, lawv kuj tsis ram dab tsi ntau, lawv kuj tsis xav dab tsi ntau no na. Tab sis tom qab no no ces ua cas yug tus me nyuam los es nim no coj mus kuaj ntshav no tsis yog tus txiv li no na. Yug tus me nyuam los es ua cas tsis yog tus txiv li es mus kuaj ntshav es tsis yog tus txiv li li, tsis yog tus txiv li roj ntsha no ces tus txiv thiaj me siab thiab tus txiv thiaj li paub qhov tseeb tias pog Ntxoo no dag tus txiv lawm xwb ntag. Zaum no paub qhov tseeb lawm ces pog Ntxoo ces ua tsis tau li cas lauj. Pog Ntxoo txaj muag tshaj plaws li lauj. Yuav nyob los tsis zoo, yuav mus los tsis zoo. Ces thiaj li los mus ntseeg tau pog ntxawm ces ib cuaj los yuav tsum nrauj kom tu taw xwb, cuaj kaum los yuav tsum nrauj kom tau xwb. Nrauj kom tau xwb vim tsis nrauj ces tsis yog nws tus me nyuam thiab tsis yog tus txiv tus me nyuam thiab ces tus txiv ntshai yuav tsis hlub nws. Pog ntxawm thiaj xa kiag 2000 dollar rau pog Ntxoo ces pog Ntxoo los ua teeb meem rau tus txiv ces nrauj kom tau xwb no ces thiaj li nrauj hlo lawm ces thiaj coj nws tus me nyuam ua me nyuam tsaub ntawd nrog nws los ces txais kiag tau pog ntxawm 2000 dollar nyiaj ntawd ces coj los mus ua kiag lub tsev kauj nws nyob ntawd ntag no lauj. Ua kiag lub me nyuam tsev kauj ntawd yog ib lub tsis loj pes tsawg, ib lub me me nqaim nqaim thiab xwb. Los ua kiag lub tsev kauj ntawd rau nws nyob ces niaj hnub nyob hauv nws lub me nyuam tsev kauj ntawd hu nkauj qhuas pog ntxawm thiab qhuas pog ntxawm tus tub Nuj Loob xwb. Ib yam hauj lwm dab tsi tsis ua, tshaib plab ces khiav mus noj tom tab laj xwb. Yog noj tom tab laj tsis muaj nyiaj noj tag npaum no ces pog ntxawm xa nyiaj los yuav txhuv yuav zaub coj los ua pluag mov hauv tsev noj nkaus nkaus xwb, noj tsau ces rov qab los tawm tsam neeg saum huab cua xwb, tsis ua dab tsi li. Puav leej los nyob saum huab cua no tshaj tawm txoj kev ntseeg cuav no rau tib neeg kom dag tau lawv rov qab los caum pog ntxawm, kom muab pog ntxawm tsa ua Vajtswv thiab tsa ua vaj ntxwv yuav kav lub ntiaj teb yuav ua teb chaws no na. Ces peb rov qab tig rov qab los hais txog pog Paj no uas yog tus niam laus. Pog Ntxoo yog niam hluas, pog Paj yog niam laus. Ces tus pog Paj no ces mus ua neej ces yeej muaj tsis tau me nyuam li. Xyov nws yeej mus yuav tau tus txiv ntawd ntev kawg li yeej xeeb tsis tau ib tug me nyuam rau tus txiv ntawd ces ib yam li puas tab kuv piav piav rau nej mloog ntawd na. Ces dej hlob zoo dov cav lauj, hnov tias tus niam hluas pog Ntxoo no tau txais 2,000 dollar los ntawm pog Ntxawm los lawm, ua tau lub tsev koj lawm los nyob muaj chaw ntsaub lawm no ces, ces nws zoo siab tshaj plaws, pog Paj zoo siab tshaj plaws ces yuav nrauj yuav xa ces kav tsij nrauj kav tsij xa ntag no lauj. Nws txaus siab yuav mus ntag, nws tsis nyob thiab ntag. Nyob los tsis muaj ib tug me tub me nyuam deev lub siab ces lub neej yeej tsis zoo. Ces nyob los yeej yog vwm thiab npab mus rau pog Nkauj Ntxawm thiab pog Nkauj Ntxawm tus tub Nuj Loob dhau lawm ces lawv tsis tau coj kev cai tshiab uas ntseeg Vajtswv thiab lawv tseem coj qub kev cai xwb ces yuav nrauj cia nrauj kiag seb no ces nrauj hlo xa kiag los mus nrog rau pog Ntxoo nyob ces, o yuav, niaj hnub nim no ces ob viv ncaus poj nrauj laus no ces poj nrauj poj thim poj xa no ces los nyob ntawm lub tsev uas pog Ntxawm xa 2,000 nyiaj dollar ntawd los ua rau nkawd nyob na. Nkawd niaj hnub nyob hauv lub tsev ko qw los vaj vaj mas muab qhov rooj xauv tag mas tsis pub ib leej twg mus nkag tau rau nkawd lub tsev mas. Nkawd yeej noj mov tsau tag ces los mus tawm rau saum Facebook, YouTube no tshaj tawm niam Nkauj Ntxawm txoj kev ntseeg cuav uas yog dab Ntxwg Nyoog txoj kev phem no tshaj tawm rau neeg ntiaj teb kom lawv yuam kev kom lawv los mus ntseeg rau pog Ntxawm laus no txoj kev ntseeg es yuav ua teb chaws yuav txeeb teb chaws no na yom. Es dag hais tias yog Vajtswv yog Yexus no kom cov neeg los mus zwm rau hauv los yog los mus cuag pog Ntxawm haj yam coob no na. Kom lawv dag tau los nkag rau pog Ntxawm lub pob tawb ces lawv yuav los txeeb teb chaws yuav los ua teb chaws ces thaum ntawd ces txog sij hawm ces tus dab Ntxwg Nyoog 666 es tus lej ntawd na, tus dab Ntxwg Nyoog dab nab dab txwj dab laug uas yog tus txwg zaj laug na, es txog sij hawm ces tawm plaws hauv lub qhov tob tob los ces yuav los coj lawv pab pawg kom kav lub ntiaj teb no es cov nom tswv txhua leej txhua tug yuav thauj nyiaj thauj kub tuaj los mus pe pog Ntxawm thiab yuav los coj pog Ntxawm cov pab pawg no nrog rau pog Ntxawm los kav lub ntiaj teb no no na. Mas cov lus no mas kuv yeej tau los ntawm uas pog Ntxawm tus qhev, pog Ntxawm ib tug qhev uas yog ib tug uas poj niam thiab os, yog ib tug niam tsev thiab os. Nws tau qhia li ntawd rau kuv na, nws tau qhia rau kuv hais tias lawv pab pawg no tuaj tawm tsam peb cov uas ntseeg tseeb uas yog ntseeg Tswv Yexus Khetos na, mas lawv yuav rau rau siab tuaj tawm tsam kom lawv yeej es txog ntua hnub uas txog tus dab Ntxwg Nyoog ntawd lub sij hawm tawm los ces lawv yuav los mus kav lub ntiaj teb no ib txhiab xyoo thiab tej vaj ntxwv yuav thauj nyiaj thauj kub tuaj mus faib rau lawv pab pawg no mas lawv thiaj cia cia siab mas lawv thiaj niaj hnub tuaj tiv thaiv rau tus pog Ntxawm raug dab no no na. Mas kuv muaj lus, nws cov lus kuv kaw tau tib si los kuv yuav tso sai sai tuaj ib ob hnub tom ntej no rau peb saib peb mloog os. Mas tam sim no mas ob viv ncaus uas pog Ntxoo thiab pog Paj es ob viv ncaus no na, ob viv ncaus poj nrauj laus no, nkawd niaj hnub niaj hmo nyob hauv nkawd lub me nyuam tsev kauj ntawd, tsis tawm mus ua noj ua haus, tsis tawm mus pab niam pab txiv ua liaj ua teb ua noj ua haus. Yog tej thaum uas niam txiv thov thov hais tias kav tsij mus pab es ua tsis yeej no ces ua tsis tau tes ces thiaj mus pab hnub puav nyuag. Rov qab los txog ntua tsev ces los pw tsa ko taw ces los noj mov tsau tag ces tawm plaws rau saum Facebook YouTube ces tuaj qhuas nws tus niam Nkauj Ntxawm thiab Nuj Sis Loob thiab tuaj mus tawm tsam cov ntseeg tseeb uas yog nyob sawv ntawm qhov tseeb thiab nyob ntawm Tswv Yexus. Ces tuaj mus tawm tsam pab ntseeg Tswv Yexus no ces tuaj mus dag ua lwj ua liam muab Vajtswv txoj lus los ntxeev, ua dog ua dig muab Vajtswv cov lus ntawd rho tawm tag mas muab lawv cov lus coj los mus ntxiv rau. Mas niaj hnub nim no ob viv ncaus no yeej dig muag tas vim rau qhov tias yim tawm tuaj cem yim tawm tuaj tiv thaiv pog Ntxawm thiab tuaj tawm tsam cov ntseeg Yexus ces yim ua heev ces pog Ntxawm yim xa nyiaj los rau noj ces yim ua heev ces yim tau nyiaj hli noj no ces Nkawd tsis paub hais tias nkawd txoj kev txhaum nkawd ua dab tsi no na. Nkawd tsis paub hais tias nkawd txoj kev txhaum es niaj hnub nim no nkawd tab tom ua yog dab tsi no na. Qhov nkawd ua no vim tib qho uas nkawd tuaj tawm tsam Yeej thiab Tsis Yeej los tuaj tiv thaiv pog ntxawm lawm ces, tuaj cem cov ntseeg Tswv Yexus lawm ces, pog ntxawm yuav xa nyiaj los mus pub dej siab rau ob tug viv ncaus, pog Ntxoo thiab pog Paj ob tug poj nrauj laus no tau noj tau haus no ces nkawd thiaj muaj plhu tuaj qw tuaj tsauj xwb, ho qhov uas yuav paub Vajtswv txoj lus thiab qhov uas yuav ntseeg peb tus Vajtswv tseeb tiag mas nkawd twb tsis paub Vajtswv txoj lus thiab nkawd twb tsis ntseeg Vajtswv tus uas tseeb tiag. Es nkawd thiaj li muab qhov cuav los ua tseeb, muab qhov tseeb los mus ua qhov cuav. Nkawd muab qab teg ntxeev ua qaum teg no na. Ces pog ntxawm tus nkauj qhev ntawd mas yeej qhia qhov tseeb tuaj rau kuv lawm hais tias lawv ob peb plaub tug uas Nom Thej los mus nrog rau lawv plaub tug uas pog Khoo Thoj thiab Kiab Tsab thiab pog Ntxoo Lauj thiab pog Paj Lauj no, lawv cov no es ob peb plaub tsib rau tus es tuaj qw heev ntawm no. Lawv yim qw heev ces pog ntxawm yim muab nyiaj rau lawv noj, lawv yim tuaj tawm tsam peb heev ces pog ntxawm yim xa nyiaj hli los rau lawv noj. Vim rau qhov tias pog ntxawm cov uas ntseeg uas noj nyiaj xiam Loob Qhab thiab rau pog ntxawm thiab pog ntxawm pab pawg ntawd lawv sib koom nyiaj xa los mus ntiav rau cov neeg uas nyob tom qab no thiab cov uas nyob lwm lub teb chaws lawv tuaj qw tuaj tiv thaiv pog ntxawm na, es tsis txhob pub neeg cem pog ntxawm, txhob pub neeg rhuav pog ntxawm lub qe ntseeg cuav ntawd na. Ces pog ntxawm kom lawv niaj hnub niaj hmo tuaj tawm tsam peb ces yog tias lawv tuaj tawm tsam heev heev ces tuaj tawm tsam ua lwj ua liam, tuaj ntxeev Vajtswv txoj lus ua lwj ua liam ces yog ua haum pog ntxawm siab ces pog ntxawm xa kiag nyiaj dollar mus rau lawv noj ntag no lawm. Ces cov pov thawj no kuv muaj tib si na, kuv yuav tso sai sai rau uas tom ntej no ob peb hnub tom ntej no ntag na. Mas tus uas yog pog ntxawm tus nkauj qhev ntawd mas yeej qhia tseeb tuaj hais tias lawv cov uas ua dev vwm tuaj nqov rau saum huab cua no thiab tuaj mus tawm tsam peb no yog tib qho uas sib txeeb pog ntxawm cov nyiaj dollar xwb no na. Vim rau qhov hais tias pog ntxawm cov nyiaj dollar no no mas nws yog tau noj cov ntseeg cov nyiaj xiam Loob Qhab thiab cov ntseeg xa nyiaj mus rau pog ntxawm, mas pog ntxawm tau cov nyiaj los ntawm cov ntseeg no na. Ces pog ntxawm rov qab muab cov nyiaj no coj los mus faib rau cov ntseeg pog ntxawm no tuaj tawm tsam peb na. Ces pog ntxawm niaj hnub niaj hmo qhia rau lawv los hais lus phem thiab qhia rau lawv los tawm tsam peb ces leej twg tawm tsam heev tshaj, leej twg muaj peev xwm tawm tsam heev tshaj tus ntawd yog tus uas pog ntxawm yuav xa nyiaj ntau tshaj rau tus ntawd no na. Cov pov thawj no muaj tseeb os, tsis yog kuv lam dag nej na. Kuv muaj pov thawj tseeb, ua tau tim khawv tseeb os. Ob peb hnub tom ntej no ces kuv yuav tso rau nej mloog ntag na, nej pab pawg uas tuaj nqov nqov saum no na, tuaj tiv thaiv nej tus pog ntxawm laus ntawd na. Nej na, nej yog cov uas kuv xav hais tias tuaj qw saum no es ntshe tsis tau nyiaj noj no. Tab sis nej tuaj qw saum no vim rau qhov nej tau nyiaj noj los ntawm pog ntxawm. Tsis tas li ntawd pog ntxawm muab nyiaj ntiav nej no na. Pog ntxawm muab nyiaj yuav tau nej cov siab cov ntsws, yuav tau nej lub plab lub plawv, lub siab lub ntsws, lub plab lub raum, tej paj hlwb. Pog ntxawm tos peb hais tias pog ntxawm muab nej ntxuav hlwb thiab pog ntxawm muab nej ua nej qhov muag dig thiab pog ntxawm muab nej ua nej pob ntseg laj. Yog qhov tseeb uas peb hais no yeej muaj tseeb ne. Vim pog ntxawm, tus dab nyob hauv pog ntxawm, nws twb muab nyiaj los yuav nej cov ntsuj plig thiab nws twb muab nyiaj los yuav nej sab cev nqaij daim tawv. Tsuav nej tau noj qab hnav zoo xwb ces nej cia li tuaj tawm tsam neeg ua lwj ua liam, nej cia li tuaj tawm tsam cov ntseeg Tswv Yexus ua lwj ua liam, tsis pub cov ntseeg Tswv Yexus los hais nej ib los, los hais nej hais tias nej yog cov cuav los txeeb Vajtswv txoj lus los mus ua nej li no ces nej txawm tsis txaus siab lawm ntag lauj. Thiab los mus hais tias nej tus pog ntxawm no tsis yog Vajtswv, nws yog tus uas tib neeg ib yam nej thiab peb xwb, yog nws dag nej hais tias nws yog Vajtswv xwb, kom nej txhob raug nws dag no los nej tsis ntseeg li, vim rau qhov nej tau nyiaj noj los ntawm pog ntxawm ces nej xav tias nej yuav tau noj li ntawd, noj tsau npo, yuav tau hnav tshiab noj qab, yuav tau nws cov nyiaj siv no ces nej rau rau siab tuaj ua li tus dev vwm tsem xwb na. Nej tsis paub hais tias yuav ntshai Vajtswv li na, nej tsis paub ntshai Vajtswv, tsis paub hwm Vajtswv li na. Tab sis qhia rau nej hais tias nej yuav tau cov nyiaj ntawd noj tsis ntev. Sai sai li ob peb xyoo tom ntej no ces pog ntxawm tuag mus ces nej tsis tau nyiaj noj lawm na, ces nej yuav poob rau dab ntxwg nyoog txhais tes ces nej yuav puas tsuaj. Niaj hnub nim no nej twb raug dab ntxwg nyoog yuav nej cov ntsuj plig thiab twb raug pog ntxawm muab yuav, muab nws cov nyiaj yuav nej, twb raug yuav los ntawm dab ntxwg nyoog lawm na. Dab ntxwg nyoog twb muab nyiaj yuav nej cov ntsuj plig lawm na. Pog ntxawm los yeej muab nyiaj yuav nej sab cev nqaij daim tawv tag na. Twb yuav nej cov tib neeg ko los ua pog ntxawm li thiab pog ntxawm twb ntaus cim rau nej tag na. Tus dab ntxwg nyoog nyob hauv pog ntxawm nrog rau pog ntxawm twb muab nej ntaus cim tus lej 666, tus lej 666 rau nej cov pob pliaj ko tag lawm na. Nej twb tau ua txoj kev cai ntaus cim no tag lawm ne. Muaj pov thawj, yog nej tus tib neeg uas yog Kuab tuaj qhia rau peb ntag. Kuab yeej tuaj qhia rau peb hais tias nej cov ko, yeej ua pov thawj tim khawv qhia tseeb hais tias nej cov ko na, raug rau pog ntxawm thiab dab ntxwg nyoog muab nej ntaus cim lawm, muab nej ntaus cim thiab muab nej cim tseg lawm, muab nej txais cov uas yog dab lub cim lawm no na. Pog ntxawm twb kom nej los txais dab lub cim uas 666 ntawd na. Twb ntaus, pog ntxawm twb muab nej ntaus dab lub cim hais tias 666, ntaus rau saum nej lub hauv pliaj lawm ces ntaus cim rau nej lub hauv pliaj lawm ces niaj hnub nim no nej yog dab tug thiab nej yog pog ntxawm tug lawm xwb lauj. Nej tseem muaj plhus tuaj khav, nej tej kev phem kev qias, nej cov tib neeg twb tuaj qhia peb tag lawm os. Nej ces cuav 100 feem pua lawm na, tseem hais tias tsis cuav tau li cas. 100 toj 1000 npaug nej yog cov cuav lawm na, dab ntxwg nyoog tes hauj lwm lawm na. Es tseem yuav khav qhuas qab qhuas tsau. Hais li no rau nej paub xwb, ces kuv sob lus no xa ncaj qha rau nej plaub tug uas yog pog ntxawm pab pawg thiab plaub tug uas yog pog ntxawm plaub tug nkauj qhev, es niaj hnub tuaj tawm tsam kom tau nyiaj noj no na, kom tau nyiaj noj ntawm pog ntxawm no na. Tos nej heev heev ua niaj hnub ua zaj ua ntxeev heev heev tuaj qw ua dog ua dig, ua lwj ua liam los vim nej tau nyiaj noj ne yom, nej tau nyiaj hli ne yom. Zaum no paub qhov tseeb hais tias nej tau pog ntxawm nyiaj hli noj no na. Ces yuav li no na, ces nej cov ko ces yog cov cuav cov uas no dab ntxwg nyoog cov na. Dab ntxwg nyoog muab nyiaj rau nej noj nej thiaj tuaj ua nej cov hauj lwm txhaum kev phem kev qias ko na. Ces ntsib nej li no xwb na.